Nous nous sommes réfugiés à l'ombre du mot blessé, qui coule de sa plaie telle une sève bienfaitrice. Nous avons consenti à mutiler notre vie et avons appris à remuer la terre à la recherche des racines de l'amour. L'après-midi s'était approché à petits pas. Alors que les cigales auguraient l'arrivée de son ombre, de petites étoiles disséminées dans l'herbe illuminèrent son arrivée. Seulement les cœurs accrochés à la terre se dressèrent contre le silence, se nourrirent de sa fatigue et discutèrent à travers le vent de sa vie passée. Notre regard sans boussole déambulait dans les rues. Un cœur tremblant a pressenti notre présence. Alors nous avons fui la vie qu'on nous offrait, de ses mains, de ses yeux et de ses mots, sans laisser de traces de notre passage. Des fileuses nocturnes ont dissimulé notre souvenir. De nous, il ne resterait alors que notre voix. Homme, voici ta trace. Femme, voici le reflet de ton visage. Jeune défenseur, ô mon pauvre garçon, tu n'as point laissé de semence sur la terre. Peu importe. Je me déclare ton fils, et en ton nom j'élèverai ma voix, et en mon nom tu garderas le silence, parce que je prolongerai ton cri et ton regard, et tu ne seras point oublié, parce qu'en ton nom je pleurerai, tout en souriant, jusqu'à ce que, du mot blessé, coule mon sang, qui adoptera ton nom. Nous nous sommes réfugiés sous les ombres distraites des arbres, et de là, nous avons couru à la rencontre de la vie mutilée. Nous avons remué la terre, et nous y avons rencontré les racines de l'amour, profondément enfouies dans le cœur de nos morts. Nous grandissons en abattant les cœurs, et à mesure que nous nous éloignons des lieux communs, s'approfondit la blessure héritée de notre père et de ceux qui n'étaient pas notre père. L'enfant qui dort en nous ferme les paupières et nous commençons à tracer des chemins. Notre héritage se compose de quelques paroles, d'un aïeul courageux ou d'un inconnu qui a fondé sur cette terre son droit à la vie. Rien n'est à nous, et pourtant nous pouvons façonner ou ériger des pyramides pour abriter le passé, ou étoffer les pleurs qui s'accomplissent en nous. L'homme arriva sans arme aucune. Il arriva en cris qui se firent paroles. Il arriva confiant et commença la journée en souriant. Le sanglot ne tarda pas. La bête ne se fit pas attendre. Maintenant, nous devons lever le feu de nos mains, faites pour se brûler. Démolir les barbelés faits pour nous diviser et rendre à l'enfant sa parole d'enfant, son jouet d'enfant. Pas de cuirassés infantiles, pas d'épées miniatures, des fleurs pour son front, des couleurs pour déjouer le soleil, des chants et des sourires qu'il partagera pour atténuer la fatigue du père, pour contenir l'alarme de la mère qui file. Rien n'est à nous, et pourtant nous pouvons façonner.